Malawi Camera. Pachitika nkhani ya very serious imene chakumpoto kuku ndithu anthu amene anathamangitsidwa ndi MDF asilikali kuti achoke mudzi umenewo chifukwa malo ndi asilikali pamene achina JB anasonkha 21 million kugula chimanga kukapatsira achina Boni Kalendo nali kumene koko nkhani nje ndithu yafika povuta. I think jaji wa kumene kuku wangolamula kuti akuluakulu malowa atu ndi awanthu malowa si asilikali nde pali chipwirikiti kumabe JB nayenso waing'alula wayikapa mulomo JB pankhani imene ndithu sakusekerera JB kumano guys iniyo video imuonene mpaka na kumapeto mumvesese kuti chikuchitika ndi chani chifukwa kumene kondeko na chema kumene kuti kwachema ndikamati kwachema mundimvetsetse. Anyway guys, thank you so much Malawian Cameras. Mavyete kuti gwengwe mavyete ilo lilosangala kwambiri chifukwa ndabwera ndi good news khani ya bwino uthenga wa bwino good news ndiyo yakuti mavyete apangidwa invite mavyete tapangidwa invite amene simukudziwa miyezi iwiri yapitayo mavyete ku America kuno anasonkha ndrama mavyete ya ku America kuno anasonkha ndrama yokwanira 27 million kwacha yomwe anagula ufa kuti akathandize anthu amene avutika ndi njala ndipo zonsezi anagwira ntchito ndi Honorable Boni Kalendo the DC fana wachabe wopsa kwambiri ndamene alipanga champion yani project imeneyi ndile Boni Kalendo sinamuze kuti mupiteko yeah chifukwa ndimadziwa kuti Boni Kalendo iwo ndamene akudziwa kumapasana ule madziwa kupasana inu kwabwino ine ndinapasa ule mwa Boni Kalendo nena kuti Boni Kalendo ndamene akudziwa ufa ndi umenewu inu utenge Boni Kalendo anatenga ufa uja kupita nawo kukasasire kunkhatabe kumene kucha anapita ku camp yomwe anthu akukhala pansi pa mtengo pa church ya Livingstonia yomwe anathamangisidwa ku malo awo ndi boma kudzera MDF Malawi Defense Force kumanena kuti malo aja anali aboma anathamangisa anthu kwaotchera katundu wawo kwabira zinyama zawo kwabirikisa enanso kumangidwa anthu kumangidwa kuti kumene kucha Boni Kalendo kapita kune kujako anakaona zinthu zomvesa chisoni kwambiri anakapeza anthu aja alibe bathroom alibe toilet alibe chakudya wiki yathayi anatangweka kumene maliro wa munthu kuti anamwalira ndi chibayo kumakadzi matenda azimayi alibe mapadi alibe matampons kulibe sopo kulibe madzi mabanja 1000 kumba nkhani yake akuti boma linangobwera kuwathamangisa kumanena kuti malo ndi yawo aboma koma mfumu anene kuti malo ndi athu aboma kuti angotithamangisa Boni Kalendo anasiya matumba okwanira 300 aufa kumene kuti koma bwerako kumapita madera ena monga mukudziwa kuliko Maryland koma ndikafa ndipite kuyamba anatekaniza wiki ya mkuja wake aboma anatumiza kwa Valentino Phiri yemwe ali wamkulu wa Malawi Defense Force wa Army kupita kumene kuja kukatupsa anthu aja mabweresa Boni Kalendo kuno mabweresa so mavyete takuwa kusimba Facebook tukupweteka ndi mwauza anthu awo kunya kuti malowa ndi athu inuyo ndamene mundala
mulangulo wamo mpaka Zodiac kulemba ngani ya boza anthu akukasasire ndi MDF they have reached an agreement kunena kuti malo si yawo ya anthu malo anda ame ndipo iwo anakangopempha bwino kunena kuti ame agayire malo ena kuti adzikhalako koma malo andame okay namu ndiyafuni Bonekalindo zokhala banje kuti kumene kucha akuti malo ya Jason ndameso iya kuti sizili choncho zinthu zichi anapita kwatupisa anthu acha kumene kucha ndilo sindabwera kubandi good news lero judge wa Kunzuzu magistrate wagamula kuti malo ndi anthu akukasasire ndipo boma liyapanga compensate heavily libeze zonse zinaonongera iwo anthu aja kumene kucha anthu aja somwe amanga ajanso mwatuluse teko ndikunena pano panthu senya mangidwa aja atuka malo abwera kwa nanga jonena kuti iya sitipanga press conference lero yayi tipanga press conference Friday chifukwa kufuna Bonekalindo Malawi First kumwambo nene wewe tidikira mumatunena pano kukasasire kucha. This is very good news. If it wasn't for you guys kupeleka ndalama zanu kupita kukaonesa amalawi zimene zikuchitika muziko lawo because nkhani ya ukasasire cha mabisidwa anthu samadziwa kuti anthu ena awukhazikira kucha pantengo ndi boma linalanda kuthamangisa malo wawo zinthu mazogwatengira kwaonongera minda yawo koma because of you guys you gave money and the money was taken to Malawi and kumalawi kuja amalawi onse anaona zomwe zimachitika ukasasire mpaka na jaji walamula kunena kuti malo abwezedwe. Did you see the power of when people come together? Mukuona mphamvu ya anthu akabwera pamodzi kupanga chinthu chimodzi. Chipanda Bonekalindo kumayankhula kumakuuzani na Malawi zikuchitika ku Malawi kutenga chibufa uja ukafika leo kukasasire kuina kwa bani kuchile bani kutani bani even nsewu kuliba mweni kuti muone zikuchitika ku Malawi sibweza ndawo kasasire aja panopa ali pabwino. Izi zitiphunzitsa kuti zomwe timapanga zichakula kulu osazipwekesa. It is not about matumbaji manga ngati kamena matumba ufa ngati metimagula. It is about the impact we are doing, the change we are bringing. Mubunivesesa this tisasiye. Because of that mabwana ndio mwacha ndio kulina bano Mr. Bonekalindo the DC apita kumeneko apita kumeneko akatimirire mavyete etu apita kumambo umenewo because anthu nena kuti mambo sapanga yayi poka Bonekalindo Malawi First kumene popo yetu ndeni mofaya kumene mavyete definitive makonkala mulipesesa fene ma warriors timakonka and we are warriors with a cause singopanga zinthu andambira abona kuti timangobera panga zinthu panga ndicho linga ndi objective ine si munthu opusa panda nzeru kuti ndingamangobera panga zinthu panga. I know exactly what I'm doing. Ndiye anthu amene muona ngati zinthu panga zinthu zopusa zilibe impact zilibe chani zilibe ntchito za sataniki yamatukwana tigwe ntchito ya Mulungu ndipo sisi hapo mpo ya ni mabwana ndio mwaja mavyete ana sonkaja mabwana nonse mavyete kwa America kuno
omwe munatenga ndalama zanu bwana Makiza kulanda bwana Zanamba bwana Henry Mukuna mukuni mabwana ndikuno bwana Pochi mutu bwana amukuna matino mavizira ndo mwaja akumvaso bati tukunena pano akumva mabwana awa mabwana anthu okasasire a jam tisasire pompo chifukwa nkhani isinati aboma akutalitenga ku high court akapanga contest ku high court, which means kuti anthu aja adakalibe bati pompacha akusowa beza mbiri ndiye amene maziwa ku Northern Region akuzana kuti June wa ku Northern Region amakhala uzizira kwambiri. Ndeta aganizireni ana mwene ana kutoka November ana 1000 osapita ku school kutoka November. Ndikuzizira kuti ana alibe mablanketi ino ndikukuzani. Anthu omwe muli andizibayo kuni kuja kuli matenda mbiri. Taganizireni ana ino kumene kucha. Nini mati mabwana anivesese. Ndi mati timenyeso sonka wina. Sonka wina. Sonka mina hii Juni akamakwana tikagula mablanketi. Likuniphala tindiwo tinatake basi timafuta upikira basi timatamponi timasanitary pad titumize komanso ndikupangaso extend iso kumalawi amene mfuna nomwe nawo amene yiyi tikupasani nambala yomwe muzitha kuyimbirako upereka chithandizo chanu kamugula matamponi ndinu kasiya kamugula blanketi ndino mukasiya kamugula mafuta opikira mukasiya kamugula nyemba mukasiya izozo anthu achazikana zikapeza likuniphala anachazikaja kamusupa ndrama ititenga tigulira zinthuzi kunokoso mabigi waso ndi awuza apanga mphamvu we want to create an environment kumalawi kuja yonena kuti poverty samakhale konsoya. There's too much food for somebody to be going hungry. There's too much money for somebody to be poor. Unaka sama kuna mezi kuti chakuja kulibe ndrama kulibe kuboza kukuniza boza mani kuli ndrama za mbiri isakufuna kukuti muziwe zakuja anthu amataya mabili zakuja kuola ino matomate chamavunda kwa tama tomato nyama kumavunda kumaitanya maja ndi azikuza kuti ino ujeni azikunamiza ndikuti izinto zavuta njala yake yakutiku Malawi say andikosasireko amunда chino muza banji minda malo amene manena kuti ndo mapolisi ako mabomu mwaona ajakwera amafuna kuba miyala ili kusoti ili kumene kucha ne izi kuvumbuluka bwanji chifukwa cha ifeyo mavyete ndio mavyete tizasiye zikubangaza nivesese zama jokes timapanga ma jokes because entertainment imene komano on the real we are being serious. Sonka number 2 wina apita kuti kasasire kucha na blanket akufunika toilet ikufunika bafa ikufunika jigo ukufunika ana 1000 ndosopita ku school zone education mukapanga deprive antu education government yantundu anje mene no chinanso kwa America kunoko kuli maboss lady andrama zawo ambiri kwa malendo wathawo sana sonke nawo kufufuza bwinobwino akuti iwe amona ngati kuti neyo ndangotchula mayina azi bambo amene mafuna kwatchulawo ndiveseni maboss lady kwa America kunoko ngati mukumva pempho ndikukupemphani nanunso ndinunso amalawi aganizine nzangu mayi last time jona khali azimaya ambiri munasonkha nawo tinakapanga nyama zambiri andi tinakapanga licha anthu ambiri koma azimaya anangosonkha ndochepa okha list yazibamboka okha wonse kunena kuti pena pakeso
abageso sakuneseko kasongamba kuti azimayi mulungu akuyendera mapadera azibambo fetu timatha kutenga ma differences athu kuya pambali ndikupanga zinthu zofunikira koma azimayi kachimakhala ndi chani ka nyimadabwa nazo amasangalala nani kapena ndanzanga kapena zomwe makamba po magwisa nazo but they put the differences aside kulina kuti ingakhala usi magwisa naye zomwe kupanga zitisapo that's what we need osati kumakaso nentimo ozikuza ozipopa chanichani muzimva so diva makuti athandizani mawa nanso muzafuna chithandizo nde mabosedeko kwameka kunoku nanso you are open. It's open. Alipo anthu napanga invite pa page page ya WhatsApp mune simukudziwa anthu wonse amene anagawa anayika pa ndalama zawo tinasegula WhatsApp chani group aliyense amaona pale pajaba ndalama zake zomkuma zapita mumwezi kuyendera panali azimayi ena napanga pa ujeni ade paona pajapo uzichosa group uzichosa ndeni mwana ngati ne kuno magayefe timagwirizana kwambiri andi timatha kutenga ma difference za kuika pambali koma ndo taonanso kuti maudani dani wenso amamisa kwambiri so ndazimayi chifukwa ndikuizeni nangati nsonga mwe timasonga mwili mukaso azimayi bwezi zinthu zizasokonekera munakamva iyayi fe tipanga kaye mwambo tisanke kaye maujeni matreasurer tisanke kaye director tisanke kaye ndani nde ndrama zonso asunge ndiakuti nde tisankeso malo kuma orphanage nde tasanka ma orphanage awa maona kwa magai amango fuso da ndezenda bandi da zose zenda ndine okay bo JB bo no questions asked ube kuti ya itono kuti tisanke director tipange mavoti tisanke tisaiya maona nde mabwana ndo maja siti kusinda azimayi mukafuna kupereka perekani ngati simupereka ndiwiyendabe sikuti iyepereka iyendabe chisogolo koma tinakakondwa mabosi ledeso nanusu munakajoina nawo chifukwa mukajoina ikhani ndrama zambiri chifukwa so anthu amene ali ndrama zambiri komeka kuno ndazimayiwa koma ambiri anamva kuti anthu amasonga koma kuzikuza ndi azimayi zichepeseni ili ndi dziko lapansi nawo ndi bweraso ndi listi ya mabwana aja mavyete aja kuti ulisonga number 2 chifukwa tayamba kuona zipaso zake ndi ziti ndi zimene zamazimva kukasasire ku malo abwezedwa ajaji agamula kulina kuti malo abwerere kwa anthu akasasire ndipo boma liapange kompensate mpingo mukamva muli na chikuti chani Kristu salute warriors number 1 Maviete Sinakateka ubanda jaja Sinakateka ubanda mama Ingakale kunalibeko papa Bateni, kikagela benyama Kikabela bekaka Sima duze katu ine Sima diwa pese olo ata Sima diwa pide ine ata Soba nkase dikulanda Mabande mateke dikupanda Ukabanga chibanda dikulasa Dikukolopola zase basha Wamba usazitenje shasha Una nile motacha Nile wakuyo Fana nile warrior Mumadisa kumane nile opoila Wamalusi nile mundu olila Nakabanji pakoma moku olila Kundifuna mayamba kundi wadila Nile warrior Warrior
Dine champion, dine konkala Kandi sega, nkese gula okala Diku kulisa makala, diku sowa bokala Diku mwezi baki, diya jina tokala Ono nara iza, ano dine konkala Ama nicha odala, disi kuyenda Ako nibasa maodala, sabato zovala Notala jovaya, yes I am Nyoke ya jokala, dine fiete Fana dine warrior, basa baletoria Nikaya jina gloria, victoria Tajona noria, true storia Historianga, sisa boira Kajamba ndigale, kuliba china nokia Kushuka mangonia, mpaka Livistonia Sunga niko jese, ngati Ethiopia Sunga niko jese, ngati Ethiopia Mwandesa wamari nene opoila Wamalusi, nene mundu olila Nanga banchi pakoma muku olila Kundifuna, mayamba kundi kwadila Nene warrior Nene warrior Mumadisa wamari nene opoila Wamalusi, nene mundu olila Nanga banchi pakoma muku olila Kundifuna, mayamba kundi kwadila Nene warrior Nene warrior Ma viete I am massive Kokadem warrior From the outer jungle Malawi, Camera.